Saan mo kinakaon, Zia? Bye. Andiyan, color sa mais. Leo. Tagpila na. Ayog, lihok, lihok. Tagpila na. Asa ka nagpalit? Leo. Asa? Uga. Tagpila? Ti. 3? Tag 3 lang na. Yes. Lami na. Lami na. Sige dabe, pakita dabe yung lami. Round. Hi guys, kaunta guys. Kabe. Palit na mo mais guys. Yan na. Agay. Sige. Hi guys. Bayad mo. Paano na isuroy, be? Bayad mo. Bayad mo. Uy! Bayad mo. Hilaw na ko na, be. Lami? Lami ng mais ni mo? Taga naman ipaak. Hehehe.